ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯒ꯭ꯋꯥꯡꯉꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯆꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ, ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ. ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯥꯏꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎ ꯃꯀꯛ ꯃꯀꯛ ꯀꯛꯂꯤꯉꯩꯗ इखंग खंगौदना यामना लांगबगी खोंजेल अमा तारम्मि. महाकना सिंजंग अदु थमदुना खोंजेल अदु कदोमदगी लाक्लिबनो हाइबदो मना थांगतुना तारम्मि. अमसुंग कोइलei लेइदुना येंगलम्मि. नाइहाकि मतुंगदा महाकना लेइरिबा माइकै अदोमदा यामना फजरबा सजी अमना यांगना सोर थबेत थबेत होंदुना चेलक्लम्मि. अदुगा मंगोंदा हाइरक्लम्मि. थौजाल हैरब इबुंगो फटखिद्रब मी अमना आइबु हाटके हाइना तानरक्ले. आइबु अमुक्तंग मागी मखुतगी कनबियो. महाकना सजी अदुबु मागी मकक मकक कक्तुना थमलिबा उगी मरुमदा लोतुना तुमिन्ना लैनबा याथंग तौरमे. नाइहाकि मतुंगदा मखुत्ता लेरुंग तेन पाइबा नुपा अमा लाक्तुना मंगोंदा हंगलमे. "ओइ नुपा, सोमदा सजी अमा चेनगिबदो उहोब्रा? उरगदि हायो माइकै कदोमदा चटखिबगे?" सिंजनबा नुपादुना यामना तपना मोंग हादना खुमलमे. "ngaihaki mamangda saji amadi laame. Sajido asomda maikai somda chatke." Asi haiduna thinduna taklame. Mikup ama phau pantharamdana sadanba nupaduna chingi angambadu kaduna saji adu thiba chatkhirami. Nupaduna chatkraba matungda singchanba nupaduna sadanbadu chatkre haiduna sajido kauthoklame. Sajido lotphamdagi thoraklame aduga singchanba nupaduda hairame. "Nahakna ai punsibu kanbire. Aduna aina nangonda laman tonsilabane. Nahak yamna lairei haiba ai khangi. Aduna aina nangbu kamdongna nungai hangadage haibadugi lambi ama takane. Aina haigadoriba wase nahak yamna munna tasilo. Kamdongna lan thum mayamgi mapu oiduna nungai na pangadage haibado. Diamond Mountain ki maton singdon anigi karakta pot ama leibane. Mafam aduda pambi singnang leisu uwa asang banapi amasung mongsong na chingba kaya leibane. Mafam adu yengbada asukki matik pukning huna phajabane. Nangna mafam aduda chatpa tarabade numit taramdaida yogane. Adubo numit tarakle haiduna mafam adudagi thaudok amana natraga amana thorakpadi taugano. Tasengna numidangi mamsilaklaba matamda fajaraba chumthang ama tiyadagi thorakane. Maduda masak matau fajarabi sargagi laisabi nipanna chumthangda phamgani. Hariba laisabi nipanna se numit khudingi asigumba matam masida lakane. Makoina mit thakningai oiba maman yamlaba mani muktagi phirol setuna lakane. Aduga patugi mapanda phi singadu thamduna iroigane. Iroiba loiraba matungda patudagi kakhalakduna phirol singadu sechingani. Aduga chumthangda kaduna sargagi lamduda mukhana chatkigani. Leisabi singadudagi nangna apamba ama khallaga luhongo. Asigumba mangumba wasibo lairaba singchanba ingonda karamna oithokadage. Saji eduna hairami. Aina hariba wa mayam asi ilabade
soidana oithokane nangna marum amada lotuna leiraga makoina piro lauthoklega thamba mafam adu munna yengselo aduga nangna luhongge haina khalliba leisabidugi piro lado makoina thiba phanglaroidaba mafam amada losenduna thammo sarkagi leisabi adu kaidaunungda sumagi pirol sing adu yaudana saragagi lammaduda chatpa yaroi maga lakminaba mamanabi sing adu loina chatkraba matung mahak mathanta ngai horabada nangna magi manakta chalo aduga taram taram kau adudagi yamna tapna karimata khangsinnadaba saduna magi maramda hango mana magi phi leiramdabagi wari du liraba matungda mahakpu nahakki nupi oina luhongge haiba yarabadi phi adu puthorake hayo nangna mabu luhongduna laurabadi nangi awat apa amatta leiraroi adubo nangna kauroidaba wa amana nakna angang mari suna poktriba phawbadi mahakki phirol sing adu kaidaunungda piroidabane karigomba nahakna minungsi chawba saduna pirabadi nahak awaba tagane wari pumbadu taraba matungda Singjanba nupaduna hairame haujikti Diamond Mountain chatpagi khwaidagi samba lambi adu karambano takpiro saji aduna mangonda Diamond Mountain gi chingdol adu tana chatnaba lambel adu taklame aduga saji adu asongba umang amada chatkirame Singjanba nupadu mayumda halakle numidang adu mahakna saji duna haiba wa aduda tumba yaramde masibu achumbo oiramgadra natraga aranbo oiramgadra jingnaba amadi leirame adum oinamak nonganbagi ayuk adudadi mahak Diamond Mountain lomda chalame mahakna nungthil chupa ma chatlaba matungda numidang wairamda Diamond Mountain ta thunglame ngai hak potharaba matungda mahakna chingdo kaba horame amasung sajiduna talak talak padu thengnaba horame mahakna nik nik law isingna pik thanna leiba pat leisu wahai wahai asang manapi amasung makhal kayagi usek singna khongba pukning khuningai oiraba sajiduna talakpa mafam adu thengnarame mahakna singdol anigi marakta leiriba pat adu tamna changsilame amasung mafam chaba jaga ama yengduna numit tarakpa adu ngairame ngai hakki matungda numit taraklame usek singna makon makon changnakhi amasung ayingba nungsit sitpa horakle atiya si yengbada taseng le ikhang khanghodana atiya da sumthang thoraklame sumthang aduda masak matau phajarabi leisabi nipana phambadu urame sumthang adudagi leisabi sing adu pat lom tamna laklame nokladuna wari sara saraduna phajarabi leisabi sing aduna makoina seliba phirol sing adu lauthokklame aduga patugi mapanda thanamlaga ayingba patki sing aduda chongtharame amasung harauna makoi masel iroiduna sanarame Singjanba nupaduna yamna ngakna makoina tawribadu tuminna yenglame mahakna mathanta khanjakhi sajina hairiba wafam sing asi achumba ngaktanina ngaihak iroiraba matungda nupi sing adu isingda kakhalaklame amasung makhoi phizol sing adu sesinduna sumthanggi mathakta atiya tamna kakhirame amasung masak udana mangkhirame mahakna saji adubo chamarak hanna thagatuna mayum maikei panglame mahakna mayekti yaudaba isai ngangladuna mathangi numittadi mahakki nupi ama soidana khallagani haina monda nungaina chalame mayum yaurabada mahak sajigi wa amasung mahakna thengnarakpasing adu kana amatada haidoklamde mahakna yamna khaurangna Diamond Mountain chatnadaba matam adu yaurakpa ngairame mahakna mafam aduda chatnanaba potchai sing yomsenba horame amasung mamadagi chatnanaba yathang lauraga ngarangomna mongsong marumda leiraga magi pamjaba nupi adu khannabagi damak khongsalame
Tasengna mamsilaktuna numit tarabada tha thawan misaksing adu taru taruna atiyada thoklami. Ngarangi gum sumthang thoraktuna leisabi sing adu sumthang mathakta phammadu urami. Mahusagi matawgum sumthangdagi kumtharaktuna mafi marol lauthokhtuna patpanda thamamlaga yamna harau nungaina isingda sungthaduna iroiba horami. Singjanba nupaduna leisabi sing aduna tawribadu mamit kuptana mana leiriba marum adudagi yenglami. Aduga khwaidagi henna naha oina phajabi leisabi adubo magi nupi oirage haina khalami. Adudagi mana nupi dugi mapi marol sing adu lo na puraktuna mongsong amagi marumda loselami. Aduga makoina tawribadu tuminna muk yengduna leirami. Ngaihaki matungda nupi sing adu isingdagi kakhalaklami amasung makoigi mapi marol sing adu sesinba horami. Adubo khwaidagi naha oiribi leisabi adugi mapi sing adu thiba khanglamde mana loinarakpa mamanabi sing aduna 피두 티바 ඛꯪ드라바다 아숙기 마틱 마투아이 누가이람데 아두보 마코이나디 마기 마땡 빵방암람데 마마나비 싱아두나 피 따바 마카이 누가이트나 비다이 tawduna sumthang mathakta kakhirame amasung mityengdagi tamna mangkhirame mamanabi singadu chatkrabada leisabi adu upai leitana mapi matum tana kaplame mahakna makhut lonana sargagi ningthauda mateng pangbiranaba haijaringaida Singjanba nupaduna magi mamangda leplame. Nupadu ubada leisabido pungak ngakhi. Singjanba nupaduna mangonda karigi kaplibano hanglame. Leisabi aduna magi wari pumbalirame. Wari edo taraba matungda Singjanba nupaduna karimata khangdaba saduna hairame. Aihakna haibawa nahakna yarabadi nahaki nafi narol sing adu ai pige. Adugi tungda Singjanba nupaduna nupiduga luhongnabagi wa adu hairame. Nupi aduna magi mapidu yaudana sargagi lamda chatpa yararoidabanina maga luhongbagi wafam adu yarame. Harau nungaibaga loinana nupaduna nupido magi yumda purame amasung macha halakpa khaurang nangaiduna leiramliba mama aduda nupi adu masak taklame. Yamna chamna Singjanba nupaduga nupiduga luhonglame. Sargagi nupi adugi mitrangi saktina makoigi khangpoksang adu phajaraba yum mama oirame. Amasung minai kayamrumna makoigi yathang hilame. Makoigi senna chanaba phajaraba mapi marol kayamrum leirame. Aduga hauraba maman yamlaba chana thaknaba potchai kayamrum su leirame. Chahi amagi manungda Singjanba nupa amasung sargagi nupi adugi macha nupa ama poklame. Macha du pokpada makoi yamna haraurame. Mathangi chahidasu anisuba angang nupa ama poklame. Aduga madugi matungdasu ahumsuba angang ama poklame. Majasing aduga makoina asukki matik nungaina leirame. Asumna nungaina sahi kayamarum haukre. Nongmadi sargagi nupi aduna mahaki mapuroibada mahaki mapi marol sing adu pibidana lotuna thambiriba karigino haina hanglame. Mahakna sajiduna haiba wafam sing adu ningsinglame. Adubo nupi aduna di magi mapi sing adu karigumba tanja phanglabadi thige haina leplame. Nupi aduna magi mapuroibada hairame. Aikhoina luhongduna leiminarakpa si matam kaya kuirabano. Aikhoigi masak matau phajaraba icha ahum amasu leirabani. Aihakna nangbu kayam nungsibage haibado nahakti karisu khangde. Aigi karisu leitraba pikraba pamba si phawba nahakna pibidana aingonda chaina khol phangale. Mamitta mapi sintharaduna sargagi nupi aduna hairei. Hojik phawba nahakna aibu kari amatu nungsibidra. Ichamchamba wahi asina Singjanba nupadugi thamoida
ꯇꯥꯁꯣꯅ ꯊꯤꯟꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯁꯛꯇꯨꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯌꯨ, ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯎꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯏꯇꯨꯛ ꯇꯨꯛꯊꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯎꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯛ ꯎꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯅꯨꯡꯕꯪꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯪꯒꯜꯗ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯖꯤ ꯂꯣꯠꯈꯤꯕ ꯑꯀꯛꯄ ꯎꯁꯤꯡ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯖꯤꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯦꯟ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯗꯨ ꯌꯧꯒꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯎꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯅꯥ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯀꯨꯐꯦꯠ ꯀꯥꯐꯦꯠ ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯥ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯪꯗꯅ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯨꯝꯕꯥꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯆꯥꯒ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯚꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯅꯕ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯤꯠ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯝꯂꯪ ꯂꯪꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫
Machanupi ado atai kana sunate mahakki nupini. Nupi aduna mapuroiba lakpada ubada mafam adudagi haugalame amasung taramna taurame. Mahakna mapa mamada magi nupabu masak taklame amasung mapuroibadu matam sangna kuina mafam aduda maga loinana leiminanaba wadusu hairame. Singjanba nupadusu yaraduna sarga gilamdam maduda magi nupi amadi machaga loinana yamna nungaina leirame. Asumna sahi kayamarum haujinkre. Singjanba nupaduna magi mamabu nongmatasu khalluba ningsingluba taurude. Adubo nongmadi magi mamabu kanani yengsinbiramgadage kamdongna leiramgadage haibagi unaningbagi langtaknaba ama phauраklame. Mahakna asumna mathwai nungaitana leibadu uraduna magi nupina karigi waribano haina hanglame. Singjanba nupaduna mamagi manakta chaningbagi unaningbagi apamba adu hairame. Adubo magi nupinadi mapuroibana magi lam aduda chatkrabade amuk khanna sargagi lam asida lakpa yararoi. Aduga makhatana hairame. Magi mitrangi saktina yengbada magi mama karigumba ana ayek amatta yaudana yamna masa phana leiri. Aduna mafam aduda amuk khana chatluragano karigumba chatlabade aikoi masel amuk khana unadabasu yai. Singjanba nupaduna hairame. Adubo aidi aigi imado amuktang warabasu unaba pame. Aina imada aihak isasing amadi nupiga loinana yamna nungaina leiri. Aduga aigi sargagi inempok ikubokki thaujal heiba minungsi chawba adusu haiduna khanganba pame. Nangna aibu nungsiduna amuktangdi aihak imagi nakta chaluge mathangdadi amuk khana ai lamdamduda chatke hairaroi. Mapuroibana mama uningbagi langtaknabana taksinba henmalakpadagi magi nupina mapuroibabu mating panglage haina khalame. Mahakna mitrangi saktina chauraba masa panba sagol ama pirame aduga hairame. Sagol asida tongbiyo. Kudakta nahakki namagi yumgi thongjilda thonglagane. Adubo nahakna kaubiroidaba amadi nahakki nakhongna kaidongnungdaso maram ama natraga amana oirabaso leipakta thengbirugano. Karigumba laibak thiduna leipak sokluraba tarabade nahak amuk khana sargagi lam asida lakpa yararoi. Maram aduna yamna chekchanbiyu. Aihak yamna cheksinna honagane. Aduga nangi nakta thunamak halakani hairamlaga Singjanba nupaduna sagol mathakta kakhalame. Amasung mayum maikei panglame. Mina kuppada yumgi thongjildo yaurame. Mahakki mamana masa nupadu ubada asukki matik haraurame. Adubo nungaitaba amadi kuina unarudraba masa nupana imungda changakpa yadaba aduga kuina pantharamdana chatkigadaba aduni. Masa nupaduna mamada mahak yamna nungaina angakpa sargagi lamdamda leiri haina tamlame. Adudagi mahakna mamada masa panba sagol adu yamna waramlagani chalage hairame. Adubo mamanadi mairen thongba ahauba lei masa nupana yamna pamjaba ensangni chakho hairame. Masa nupanadi mamana hairibadu yaramde. Adubo mamana yamandaduna mairen thongba haptuna purakliba patradu laurame. Adubo laibak thibadi makhutagi mairen thongbadu nanthaduna tarame amasung asaba ensang aduna sagol adugi mathakta hijalame. Asabado khangba ngamdabadagi sagol aduna Singjanba nupa adu langthoklamlaga pai kirame. Nupa adu leipakta tarame. Haujikti mahakna kari taurugani. Mahakki apangba mataw adu mahakna asukki matik pelamde. Amasung numit khudingi atiyada yangkhaladuna khajai jo napi sinthana kaplame. Mahakki awaba nungaitaba aduna lakhatkiduna Singjanba nupa adu
ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫